Ba eleisaun parlamentár 2023, UNDP liuhusi projetu Cordial hetan fundus husi governu Japaun hodi suporta renovasaun eskritóriu STAE nian iha munisípiu hitu: Dili, Aileu, Ainaro, Baucau, Bobonaro, Liquiçá no Lautém. Eleisaun inkluzivu ne'e esensiál tebes atu atinje governasaun demokrátiku. UNDP suporta reabilitasaun ba edifísiu STAE atu asegura asesibilidade ba ema ho defisiénsia no estrutura rezisténsia ba dezastre, inklui reziliénsia ba COVID-19. Governu Japaun apoia servisu renovasaun eskritóriu STAE nian hamutuk hitu iha nasaun ne'e, liuhusi kooperasaun ho PNUD no órgaun jestaun eleitorál. Ha'u espera katak renovasaun eskritóriu STAE nian ne'e bele sai asesivel liután ba ema hotu-hotu no sei utiliza didi'ak ba preparasaun no implementasaun eleisaun tuirmai no iha futuru. Tuir ha'u-nia haree, ho programa ida ne'ebé UNDP halo renovasaun ba ami-nia edifísiu ne'e, ami haree kapás tebetebes. Liuliu haree ba hariis-fatin, feto nian ketak, mane nian ketak, ami asesu ho di'ak. Bee moos mós fasilita tebes ami. Ha'u hetan vizita hodi mai haree direta asesibilidade iha STAE. Ne'ebé mak rampa boot asesu ba iha laran, no asesu ba hariis-fatin, no asesu ba rampa fase liman. Espera katak ida-ne'e bele hafasil ona maluk defisiente sira bele asesu. Eleisaun ne'e importante tanba eleisaun ne'e maka fundasaun ba demokrasia ninian. Ita hatene katak eleisaun demokrátiku ne'ebé maka akontese iha ita-nia rain, tanba hetan mós apoiu husi parte sira oioin, liuliu husi ita-nia ninia governu Japaun, liuhusi UNDP, ne'ebé maka suporta tebes STAE. Eleisaun parlamentár realiza iha loron 21, fulan Maiu tinan 2023. Ami promove eleisaun inkluzivu no informativu iha Timor-Leste, atu la husik ema ida iha kotuk. Bá vota.